Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kendime bir tane soda alacağım. Bir soda içesim geldi. Bu Avşar'ın karadutlu olanı. Evet, gidelim. Birazcık da sohbet ederiz hem sizinle. Bir de odalara göz gezdiriyorum. Hani böyle dağınık bir yer var mı falan diye. Oturayım şöyle. Yapılacak işlerim var da ne yapsam, nereden başlasam. Bu işi yapsanız daha az yorulacaksınız belki ama yapacağım işin düşüncesiyle, yüküyle kendimi daha yorgun hissediyorum, biliyor musunuz? Bazen böyle oluyor. Bu işte ne? Dolap içlerine girmek istiyorum. Mutfak dolabımın içlerini bir temizleyeyim diyorum. Biraz oldu içlerini silmeyeli. Dışlarına elim hep üstünde zaten de. Burayı bir temizleyesim var. Vallahi bilmiyorum. Bakacağız artık. Şömineyle ilgili de çok güzel yorumlarınız olmuş. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok beğenmişsiniz. Aynı şekilde ben de çok beğendim. Hayallerim diye bir video paylaşmıştım. Orada işte istediğim bir tencere takımı olduğunu falan bahsetmiştim. Bazıları tencere takımının sürpriz olacağını sanmış. Bazıları robot süpürge olacağını falan düşünmüş. Ama ben tahmin ediyordum arkadaşlar şöminenin geleceğini. Çünkü o hayallerimi bahsettiğim videoda da söylüyorum ya. Tavalarım, tencerelerim şu an iş görüyor. Kendi evime geçtiğimde de yine iş görür halde tavalarım elimde olursa yine almam mesela onları. Robot süpürgeye gelirsek benim bu kapının eşikleri meyilli ve böyle gidiyor. Bir de süpürgelikleri hafif kalkık, tam oturmuyor çünkü parkeye falan. Girintili çıkıntılı olduğu için robot süpürge rahat gidip gelemeyecek yani odalara. Bir de eşyalar birbirine yakın. Evimi biliyorsunuz zaten. O yüzden hiç robot süpürge düşünmedim ben buraya. Kendi evime nasip olur, gerekli görürsem belki o zaman, tabii ki o zamanki durumumuzda ne olur bilmiyorum da belki orayı düşünebilirim ama bu evime düşünmediğim için hani Emrah'ın öyle bir şey alacağını hiç sanmıyorum. Çünkü mevzusu geçmedi hani alsam etsem falan diye. Ama şömineyi diyordum. İndirimini falan takip ettiğimi biliyordu. O yüzden tahmin ediyordum ve çok güzel oldu. Panel yapayım dedi Emrah. İşte biraz duvar kağıdından da var. Onu da öyle kaplayalım, daha bütün görünür falan dedi. Emrah dedim hiç gerek yok yani, uğraşma. Evet, daha güzel görünür ama gerek yok dedim. Böyle de olur. Yoksa Emrah'a kalsa ne denir ona? Hani bir şey yapıyorlar, şömine içinde gömme gibi kalıyor. Bir bütün oluyor böyle. Sadece birkaç raf bölümü, şömine bölümü ve televizyonun orası açık kalacaktı. Alçıpanla mı yapıyorlar? Ne deniyor onu hatırlamıyorum. Unuttum şu anda. Öyle yapayım dedi. Dedim Emrah hiç gerek yok. Hem dedim ekstra ücret alçıpanına, hem dedim artı bir temizlik işi falan hiç gerek yok. Bu dolap güzel oldu. Nasip olur, kendi evimiz olursa belki o zaman gönlümüze göre yavaş yavaş yapacağız. Önce şunu alalım, bunu alalım. Dediğim gibi ihtiyacımız, önceliğimize göre tabii ki değişecektir. Yapacağımız, alacağımız şeyler falan. İnsanların hayalleri oluyor. Hayalsiz yaşanmıyor. Umutsuz yaşanmıyor. Böyle planlar oluyor tabii ki. Ama hamdolsun bugünümüze çok şükür. Eşyalarımı da seviyorum. Evimi de seviyorum. İnsanoğlu işte bazen böyle bir nankörlük mü denir, ne denir, ya da zevkimiz değişiyor. Her şeyin daha farklı çeşidi çıkıyor, rengi çıkıyor. Daha işimizi kolaylaştıracak şeyler çıkınca hani şu da olsa, sonra acaba bu mu olsaydı, bunu mu alsaydım gibi oluyor tabii ki. Bu nankörlük olmuyor galiba ya. Ama tabii ki hamdolsun. Allah'ım gördüğümüz günden geri koymasın hiçbirimizi de inşallah. Mercimek çorbasıyla kıtır ekmek yapacağım. Baharatlı ekmek, yani böyle çorbalarla güzel oluyor. Mutfak dolabına da hiç bugün girişesim yok yani. Ya da olmadı gözüm keserse böyle bir kısmını yaparım. Bir kısmını da ertesi gün yaparım duruma göre. Özellikle altlar falan kolay zaten de üst kısımlarda sıkıntı oluyor. Üst kapaklar şöyle açıldığı için sabit durmuyorlar. Kırıldığı için o yayları ve o yaylar da kaç kez değişti biliyor musunuz? Aparatını kaç kez aldık. Tutmuyor yani. Çok çabuk kırılıyorlar. Sabit de durmadığı için bir elimle tutup tabakları indiriyorum aşağıya. Bir elimle tutuyorum, siliyorum. Sildikten sonra bir elimle tutup tekrar tabakları koyuyorum falan. Üst kısım biraz yorucu oluyor. O yüzden belki Emrah'la hafta sonu da yapabilirim üst kısmı. Altı yapabilirim bugün ya da yarın. O yüzden de o gözümde büyüyor. Yoksa iç temizliğinde bir şey yok da. Mercimek çorbam için patates, soğan ve sarımsağı soydum. Şimdi küçük küçük hepsini birden tenceremin içine doğrayacağım. Sonra içine sıvı yağ, tereyağı,
karışık ekleyip hepsini bir güzelce kavuracağım ocakta. Kırmızı mercimeği de yıkadım. Göz kararı koydum. Süzgeçte o da süzülüyor. Önceden tüm sebzeleri ekler, haşlardım. Direkt suyun üstüne ekler. O şekilde pişirirdim. Ama sonra fark ettim ki önden böyle bir sebzeleri kavurma işlemi yapınca çorba çok daha lezzetli oluyor. Sarımsak koyuyorum 2 dişte. Havuç bitmiş evde. O yüzden havuç ekleyemeyeceğim. Soğan, patates ve sarımsağı tereyağı sıvı yağla güzelce kavurdum. Sonra yemek kaşığı kadar salça ekledim. Biraz da böyle kavuracağım. Kavurduktan sonra da pul biber, birazcık nane, tuz ekleyeceğim. En sonunda mercimeğini ve suyunu ekleyeceğim. Baharatlarını da ekledim ve şimdi suyunu ekliyorum. Şimdi kıtır ekmeğimi yapayım. Şöyle bir tost ekmeğim vardı. Bazen ben bunu evde bayat ekmeğimiz varsa onunla da yapıyorum. Güzel oluyor. Bir kavanoza koyup bunu saklıyorsunuz. Kışın eğer çok sıcak olmuyorsa eviniz, dolaba koymasanız da oluyor. Yazın da yapacaksanız dolapta saklarsanız daha uzun süre kullanırsınız. Şimdi bunları küp küp doğrayacağım. Tarhana çorbalarınızla, un çorbalarınızla, mercimek, artık hangi çorbayla seviyorsanız, yoğurt çorbalarınızla mükemmel oluyor bu baharatlı ekmekler. Ben bazen kendime salata yapıyorum mesela. O salatanın içine de şöyle birazcık ekliyorum. Kıtır kıtır güzel oluyor. Tabi salatanın sosunda hafif yumuşuyor ama çok lezzet katıyor yine de salataya. Bazen çocuklar bunu cips gibi bile yiyor yani. Cips gibi de tadı oluyor zaten birçok baharat eklediğiniz için. Evde şu kadar ekmek kalmıştı. Dün değil, ondan önceki günden. İyi aklıma geldi bu da. Dedim bunu da içine doğrayayım. O yüzden tepsiyle değiştirdim. Böyle çok üst üste binmesin ekmekler diye. Hemen yağlayalım, baharatlayalım. Fırınımıza verelim bunu. Önce yağ ile başlayalım. Tuz ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Nane ekliyorum. Dolduracağım da bilerek doldurmadım baharatlığımı. Çünkü baharatlıkları yıkamayı düşünüyorum. Karabiber ekliyorum. Sarımsağın kendisini de koyabilirsiniz. Ben sarımsak tozu ekleyeceğim bugün. Kekik ekliyorum biraz da. Son olarak da şöyle bir baharatım var. Osmanlı baharatı diye aktardan almıştım. Mis gibi bir çemen kokusu var. Özellikle bu baharatı kahvaltılara çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Yağsız tavada ekmeği arkalı önlü kızartın ya da ekmek kızartma makineniz varsa onu da kızartabilirsiniz. Üzerine bir tereyağı sürüyorsunuz, sonra üzerine bu baharattan ekleyip yiyorsunuz. O kadar güzel oluyor ki. Böyle bir baharatı çocukken annem de alırdı. Adı neydi onun bilmiyorum ama sobanın üzerinde ekmeği kızartıp tereyağını sürüp o baharatı koyardı. Tabii ki sobanın üzerinde pişen ekmeğin tadını neyde kızartırsanız kızartın alamazsınız bence. Sobada kızartılan ekmek muhteşem oluyor. Sade bile yeseniz çok güzel oluyor. Yağ sür, üzerine hafif tuz ekle. Oh mis. Bunu güzelce karıştıracağım. Sonra 220 derecede falan böyle kontrollü pişireceğim. Çok çabuk pişiyor zaten. Baharatlı kıtır ekmeklerim fırından çıktı. Bu biraz soğusun. Hemen bir kavanozun içine koyacağım. Çorbam tamamdır. 1-2 böyle bir kaynasın. Makinem boşaltılacaktı. Makinem bir boşaltayım. Ekmek de o ara biraz daha soğusun. Sonra kavanozlarız.
Geri kalanına da kavanoz çıkarmayayım şimdi. Dolap poşetine koyalım. Önce dolap poşetindekini tüketiriz zaten. Baharatlı ekmeklerimi kavanoza koydum. Kalanı da dediğim gibi buna koydum. Bunu zaten bu akşam bir kısmını tüketiriz. Geri kalan da olmadı. Yine küçük bir saklama kabına koyarım. İşimi mutfakta şimdilik bitirdim. Yemek yapacağım. Yemek olarak da mantar kavuracağım. Çorba var. Yanına da salata, turşu. Böyle bir menü olsun. Bugün de Allah bereket versin. Arkadaşlar, Kutay geldi. Servisten aldık onu. Çocukların canı çiğ köfte istemiş. Çiğ köfte de aldık. Mantarı da kavurmuştum. Halbuki onu da yapmıştım. Çiğ köfte olur. Çorbamız olur. Dürüm olarak aldık zaten. Ortaya da yine biraz turşu. Hemen ayranla çalkalarım. Blender'dan çekelim. Yoğurdu şöyle köpük köpük olur. Onu yeriz. Emrah zaten tok gelecekmiş. Kendi tabağımı göstereyim. Bir kepçe kadar çorba aldım. Üzerine yine kıtır ekmek koydum birazcık. Ve çiğ köftemiz burada. Turşuyu ve içecekleri çocuklar masaya götürdüler. Onların tabaklarda masada. Ben de şöyle dedim kendi tabağımı göstereyim. Allah bereket versin. Bugün de böyle oldu. Artık bugün yaptığım yemekte yarın yeriz. Yapacak bir şey yok. O zaman bize çocuklarımla afiyet olsun. Biz karnımızı doyurduk. Ondan sonra Derin dedik anne ben bir duşa gireceğim deyince Kutay da dedi anne ben de bir duş alayım dedi. İyi peki dedim. Derin yıkandıktan sonra Kutay'ı da yıkadım. Onlar yıkanınca bir hevese ben de geldim. Durun dedim ben de bir duş alayım. En sonunda ben de duş aldım. Yüzüme şey sürmedim henüz. Mucizevi yağımı sürmedim. Birazdan onu da sürerim. Duş almak gibisi yok değil mi anneciğim? Mayıştı çocuklar biliyor musunuz? Bakın hele. Gördünüz mü? Su mayıştırdı çocuklarımı. Kutay uykun mu geldi? Yerim ben sizi. Derinim de öyle. Hafif nemli olduğu için saçı Derinin. O yüzden de yelek giyiyor genelde. Hep böyle alışkanlık etti kendine. Sırtım ıslanmasın diye. Kurutmayı da sevmiyor benim gibi saç kurutmayı. Alum yerim ben sizi. Emrah daha henüz daha gelmedi. Biz de bilmiyorum. Ödev yapacak mısın anneciğim? Yapacağım. Yarın rahat olayım. Tamam peki. Kutay'ın ödevi var. Onu yaparız. Derin zaten gündüz çalıştı. O birazcık dinleniyor şu anda. Son bir sınavı kaldı. Allah'ın izniyle onu da bir atlatsaydı. Pardon 2 sınavı var. Evet 2 sınavı var. O da pazartesi zaten. İkisi de peş peşe. Bir onlar kaldı. Allah'ım zihin açıklığı versin çocuklarımıza. Evet ben artık videomu burada sonlandırayım. Birazdan da bir meyve tabağı hazırlarım çocuklarıma. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.